Akuduku. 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 D acu-tt? Akuduku. Amrar. Amrar. I tura lehlak-agi-inek d acu d-yesfas? Agi d Rebbi i d-yefkan. D Rebbi, wa yesɛuggen-it, wa yesderɣel-it, wa yerẓa-t, wa yenɣa-t, wa iherrek-it. Wa d tiṭ-it, wa d ameẓẓuɣ-it, wa d aqemmus-it. Cfiḍ zik-nni a xuya mi tṣeḥḥaḍ akken tettcabiɛeḍ ar Paul Newman, cfiḍ? Ah. Ah, ẓriḍ a xuya? Tettbaneḍ ara akka meqqreḍ mliḥ. Neɣ ur teggadeḍ ara. Kečč ad taf tluleḍ 54 neɣ akken i tluleḍ. Oh, 52. 52? 52. Ça fait que tesɛiḍ acḥal? 52, ça fait tesɛiḍ 56 sna? Ɛedda. Yaxa, 56 sna ma tluleḍ en 52. 59. 59? 52, sneqs-d, ça fait xaṭi, 56 i tesɛiḍ. Awa, ɛedda. Ur tettɛeddayeḍ ara ma tluleḍ en ɛedda, ɛedda, ɛedda. Ma tluleḍ en 52, ur tettɛeddaḍ ara. Ɛedda, a wlidi. Ma yeɛni-d aɣilif. Wi yeɛni aɣilif? D Rebbi. Yettqeɛɛid ayt-iw. Tinna-nni, tinna-nni, Tinna nniɣ-ak deg wacu. Teqreḥ-iyi tayet-iw. Ya, ben nniɣ-ak deg wacu tinna, xaṭi. Ha? D Rebbi, mačči nekki. Tagi tayet-ik d keččini, a weldi. Xaṭi, d Rebbi. Ax Rebbi, d Rebbi. Terriḍ kan kullec f Rebbi. Wellah d Rebbi. I ddexxan acuɣer ur tettixxareḍ ara? Ad ttixxreɣ. Acuɣer? Imi ɣelkeɣ. Ih, imi thelkeḍ ara tettixxreḍ, neɣ xaṭi? Ur ttixxreɣ ara. Xaṭi. Alma yenɣa-yi. Alma yenɣa-k? Alma yenɣa-yi. Ah ouais. Nniɣ-ak ttixer-as. Ur ttixxreɣ ara. Argaz yettkeyyifen mačči d argaz. Wagi ad k-ikemmel akk. Acemma ddexxan. Ur tettcummuḍ ara, deg leɛmer i k-ẓriɣ tettcummuḍ akk. Ttcummuɣ akka. Ha? Akka. Ah ouais. Acemma ddexxan. Safi sdukklent akk. Sdukklent akk. Yar taluft tejbed fell-as. Ih. Lukan Rebbi i tettixreḍ i yiwet. Ur ttixxreɣ ara. Tura ɣas ẓriɣ akka ihelk-ik, baqi mazal. Cemma tneqq. Cemma? Ah, diri-tt. Tneqq. Ah, diri-tt. Tettekkes ddunit. Ddexxan ineqq. Ddunit, tettekkes ddunit daɣen-nni. Ah, tettekkes ddunit. Truḥu-yas ddunit i Allah. Ah, truḥu-yas. Ḥeqqa berṣa. Ah.